An hañv a oa. Dihunet oan bet war-dro c'hwec'h eur. Kuitaet 'm boa Raon en derc'hent evit dont da dremen ur miz vakañsoù e Keriti Penmarc'h e ti mamm-gozh. Erru oa ivez e Keriti, tri dez Roazhon, ma c'hamalad kozh, ar c'homiser polis Kaou Kemener. Deuet oa eus Naoned e-lec'h ma veze ordinal war e vicher. Un emgav em boa gantañ er mintin-se da eizh eur war ar c'hae e porzh-mor Keriti. Prometet en doa kaout din e yafemp d'ober un droiad war vor e-bourzh ar Gurun. E ganot din eo. Met kouezhet oa an diaoul a oar penaos war-dro seizh eur brumm dall war ar mor. Setu chom a rafemp sur war Kaou ha me gant hor fri war ar gloued. Arabat dit ur biloù Per Yann he doa lâret mamm-gozh din. Feson amzer vrav zo ganti memes tra. Poent eo dit mont, 'benn un eur ac'hann e tispako an oabl en-dro. Bet oa ar wirionez ganti. Ma oa brumm stank war an hent pa 'm boa kuitaet an ti, un tamm mat sklaeroc'h e oa deuet da vezañ pa erruis un hanter-eurvezh bale goude war leur vras ar porzh-mor. Harpet ouzh aspleg maen-greun an dig, gant e chupenn ru hag e gasketenn martolod, edo Kaou ouzh ma gortoz. Kerkent hag em gwelas e lavaras din: Hag e oas, frai kozh, me soñje din 'oas aet da goll gant ar brumm ? N'on ket, tanfoeltr. Met kaout a ra dit e vo moaien da vont d'ober un dro gant da ganod ? Ha me 'gred ya. Kerkent ha teuzet ar restachoù brumm-se ez aimp er-maez. Emañ ar mor o tont da laez. Ne badas ket pell. Amzer deomp da gontañ kaoz diwar liv an amzer ha spered an dud, setu ma c'hoarzhe ar mor en-dro ouzh flouradenn an avel reter. Edo an heol gant he hent etrezek ar su. War-dro eizh eur e oa. Troet en doa Kaou he selloù war-du penn an dig. Souezhet e voe hag e lâras Seta Kaout a rae din ne vije ket bag ebet war vor gant brumm-dall ar mintin-mañ. Met gwelout a ran emañ ar glazig o tont en aod gant e lien mizan. Ha piv eo hennezh, ar glazig-se ? Kanod un den a Vrieg, sañset, ha glazig a vez graet ivez eus an den. E penn-kentañ miz Mae eo en defe feurmet un ti e Kerveleg war bord palujoù ar stêr. War e leve e vefe ar paotr. N'on ket evit lârout muioc'h dit. Feiz, kav ! N'on ket ur mailh war al leviañ bagoù dre lien met ar glazig a gav din ne ya ket plaen an traoù gantañ kennebeut. Pastagn ! Poent eo d'eñ cheñch bourzh ? Pe mont a ray a-stok ouzh penn an dig ? Tennet en doa Kaou ur re jumelloù a-zindan e jupenn. Fall ar jeu gantañ Per Yann. Klañv e tle bezañ. Souchet eo ouzh ar warenn-stur. Hon war e sikour.